Hallelujah. Hallelujah. Niho turi no munsi. Niho turi. No kumenga siho turi. Hallelujah. Oya number watch. Ereka Imana basiko watch. Hallelujah. Nizere ko wavuye muhira uvuga ati ngiye gutazira Imana, ngiye gusenga Imana, ngiye kuramya ubwiza bw'Imana. Haleluya. Reka duhaguruke mw'ishengero, ndabasabe tuvyaguruke dufatanye gutazira Imana. Haleluya. Ndabihamya kandi ndavyemeza kuri Imana. Haleluya. Imana yakoze ibidasanzwe. Imana yatwitayeho indwi yose, iratugwanirira intambara, iratugaburira, itugirira neza. Sinkekeranya nawe warabibonye. Haleluya. Ababibonye, ababonye ukuboko kw'Imana muri no misi yose tumaze tugire gute, ntiduhave twibeshe. Haleluya. Nta muntu n'umwe Imana itakoreye igitangaza. Ubundi guhema izi mpemu zonyene duhema izi ni igikorwa c'Imana kandi kidasanzwe. Haleluya. Hallelujah. Ukora byose byose
ndabihamya oh ndabihamya uri ibyo ukora byose byose birabyemeza ibyo ukora byose oh jyewe ndabihamya oh ndabihamya ibyo ukora byose haleluya ibyo ukora byose oh ndabihamya ndabihamya gukoma amashyi gutya haleluya ntabwo tuzemeranya gutazira imana byakoze ni byinshi ku bugingo bwacu yatubereye inyishu mu bibazo twari dufite haleluya yaraturengeye mu bihe bikomeye haleluya ndabihamya kuri umwami mwiza kandi ndabyemeza ko ibyo ukora byose byemeza ubukuru bwawe haleluya haleluya ndabihamya kuri Imana ndabihamya kuri Imana ibyo ukora byose Mana birabyemeza ibyo ukora byose Mana birabyemeza ndabihamya kuri Imana ndabihamya kuri Imana ibyo ukora byose Mana birabyemeza ibyo ukora byose Mana birabyemeza ndabihamya ndabihamya ibyo ukora byose birabyemeza ibyo ukora byose
Haleluya. Ni vyiza kunezererwa mu ngoro ya Data. Iyo turi imbere y'Imana ni vyiza cyane ko twisanzura. Haleluya. Iyo umwana ari kumwe na papa wiwe yigira ivyo ashaka kuri papa wiwe kuko abaziti ni papa wanje. Haleluya. Burya iyo utunze umukozi ntashobora kumera nk'umwana wabyaye, birakunda. Ariko umwana iyo abonye papa wiwe atashe aragenda yambi papa nyonshaka igitumbura, papa impimbombo wanzaniye canke impagashokora. Haleluya. Kuko ni papa wiwe atashe. Haleluya. Ndagutumirira rero kugira umunezero nubwo vyoba vyagoranye, nubwo koba kaciyemo, uvyibagire biriya vyose uvyibagire, ariko umenye ngo naje mu ngoro ya papa. Haleluya. Uko biri kose ntuza gutaha uko waje. Umuririmbyi we yahishuriwe neza ngo ku birenge vyawe Mana wa musi naza nkahagera nkahashika. Ibibazo narifise, amarira narifise, ingorane narifise, ngo sizo natahanye. None muva yatahanye iki? Umunezero. Haleluya. Yatasha tsindanishirijwe. Amena. Abazizera dukomera amashi Imana. Haleluya. Haleluya. Muririmbyi araririmba ngo nzayivuga ineza yawe Mwami ahantu hose nzogenda, sinzoceceka, nzayivuga mu mahanga no mu batarakumenya ngo iyo neza nzoyivuga. Haleluya. Shaka gukoma amashi. Haleluya. Nzayivuga. Haleluya. Nzayivuga ineza yawe Mwami.
Haleluya. Yesu nashimye cyane. Tupepe Imana. Ati kweri nzavuga iyo neza yawe mba ntizayivuga. Akantu kanjyona kuyo ndirimbo arimbye umutima wanje uguzuye indirimbo nyinshi zo gutuza kivyo wankoreye narindi turo fise yo gutura uhaye umutima ugutegeke mutima wanje uguzuye indirimbo nyinshi zo gutuza kivyo wankoreye narindi turo shewe fise yo gutura uhaye umutima ugutegeke
neza iriho nzavuga iyo neza nzavuga iyo neza nzavuga iyo neza iriho amen urakomeye Imana y'amashyi nawe umutima wawe reka awutegeke haleluya reka ariryo turo utanga kuhoraho ishimane horaho umuririmbyi yaririmbye aravuga ngo gura amahoro yanje uri ubutunzi bukomeye ukubana nakumenye n'ubuntu nagiriwe Yesu ampagije aguhaze mu izina rya Yesu aguhaze wenyine Yesu aba ari we wigaze amen Chakao Masai Kebuki Muhezagirwe Gura amahoro yanjye uri ubutunzi bukomeye kubana nakumenye n'ubuntu nagiriwe Yesu uramagije Yesu ni wewe yotewe ndi hano ku birenge byawe ndi hano ku birenge byawe nyotewe shaka kuba ubwira kandi uganiriza udacane muri bino ndacane bino bihe nanje nawe ndacane uyu mwanya uramahoro yanjye uri ubutunzi bukomeye kubana nakumenye n'ubuntu Yesu uramagije Yesu ni wewe uramahoro yanjye uri ubutunzi bukomeye kubana nakumenye n'ubuntu nagiriwe Yesu uramagije Yesu ni wewe yotewe uramahoro yanjye uri ubutunzi bukomeye kubana nakumenye n'ubuntu nagiriwe Yesu uramagije Yesu ni wewe yotewe uramahoro yanjye uramahoro yanjye ubutunzi bukomeye kubana nakumenye umuntu nagiriwe Yesu uramagije Yesu ni wewe yotewe chako Imana y'amashyi siwe mumagije haleluya ni bande bazanye ururimi rwo bavugiza impundu uhoraho haleluya niba wazanye ikiganza gipepeye Imana siwe mahoro yanje urutunzi bukomeye haleluya niba uri hano urashaka kuvugisha gato ugatambuka intambuka nka zibiri zingahe ukibanza urimo kuko niyo yagushoboje kuba uri kurambuza haleluya ubundi wasimbutse ibitego itandukanye
Imana ashimwe cyane. Ubundi byaribyo ngo amenifanyia amani, akaondoa huzuni yangu, akanifanyia amani. Akupe amani leo. Haleluya. Ego umuririmbyi yabirimbye abyumva neza ko Yesu yamuhaye amahoro, yamugiriye amahoro. Haleluya. Naho kira amahoro nanje ukore yera yampaye. Ngamahoro Yesu ampara utanarinzi. Ngenda habona ko nize kwizera. Haleluya. Reka badushire ko abamizisi. Urashaka amashyi cyane. Abamizisi tugende. Urashaka tuzaga ya ntabwo pakuniye. Hallelujah. Trabandaya nuchik. Hallelujah.
haleluya, Hallelujah. haleluya, Hallelujah. haleluya. Amen. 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 Umunsi umwe Eliya Imana yamukoresheje ibitangaza ku musozi w'i Karumeli. Yarahanganye n'abakamenyi, bari bakamenyi amajana ane ari umuntu umwe. Iyumvire nawe uri umuntu umwe imbere y'abantu amajana ane. Bakubwira ati wewe Imana uvuga ivyo nivyiwawe twe turafise Imana zikora. Haleluya. Arababwira ati jewe ndafise Imana kandi Imana nizeye n'Imana y'inyembaraga. Haleluya. Noneho baca mu vyo guharira baravuga ati imba ibinogo wuzuze amazi mwuzuze amazi mwuzuze. Imana senga ninasenga igakorora umuriro. Ayo mazi yose ntayo muza kubona, ariko namwe hari ico muza kubona nimwaba niyo Mana ikoze ibitangaza. Haleluya. Barikebagura Imana zabo ngira zari zasinziriye. Haleluya. Imana yacu ntiryama. Hanyuma Imana ikoze ivyo bitangaza abo bakamenyi bose. Eliya bacara bamanukana ku mugezi ahantu haraho, bose arabicara bamara bose arabicara bavuga ngo arabamara. Hanyuma Zerubabeli avyumvise acara mutuma kw'intumwa aramubwira ngo genda mumubwire ngo ejo aho bukera ngo nzomugira nka babandi. Eliya acarahunga. Bibiliya imbwira ngo ageze munsi y'igiti cy'umurotemu aricara ariyumvira aravuga ati vyanje bikwiye kurangirira hano, ariko yisabiye gupfa. Imana kubera hari umugambi yarifise kuri Eliya, ikirungika ibikona. Haleluya. Bimuzanira ifungurwa, baramubwira ati fungura hanyuma uje ubandanye, urugendo ruracari rurerure. Haleluya. Turabandanya rero na programme. Haleluya. Imana ibaha umugisha. Haleluya. Haleluya. Yesu ashimwe. Abaririmbyi reka basi tubongere iminota 10. Haleluya. Ariko muze murakoresha umwanya neza. Amen. Kazi. Haleluya. Murumva ko umwanya mwawumaze, reka tubandanye na programme. Nkumbure baraza kubaha uwundi mwanya wo kuririmba canke se wo gusirimba. Umwanya wo gusirimba mwawumaze. Haleluya. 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 Amen. Ko mwicara reka duhaguruke kugira ngo dusenge Imana. Abicaye tuhaguruke mu cubahiro c'Imana kugira ngo dushimire Imana yacu. Amena. Uyu n'umunsi wa finale. Amen. Tumaze imisi 10 mu masengesho. Uyu n'umunsi wa nyuma witwa ngo n'umunsi wa finale. Haleluya. Haleluya. Ivyo utabonye muri iyi minsi heze uyu munsi urabibona. Twabonye Imana ikora ibikomeye. Amena. Reka dusabe abicaye bahaguruke, nimba utagwaye cyangwa se udatera uyu mwana uhaguruke. Haleluya. Ndasavye ngo abicaye duhaguruke, turabasirikare ba Yesu. Amena. Iyo tuje mu nzu y'Imana dutegereza gukora ico Imana dusaba gukora. Kumvira ni vyiza. Reka duhaguruke kugira ngo dushimire Imana yacu. Twabonye Imana izura, twabonye Imana ihagurutsa abari bamaze igihe badahaguruka, twabonye Imana ikiza imigongo, twabonye Imana ibohora, Imana agira akora ibintu bikomeye cyane. Kuva dutangura twatanguranye n'Imana, n'uyu munsi turi kumwe n'Imana kandi turizeye ko Imana iza gukora ibikomeye. Amena. Nibande bizeye ko Imana igira neza. Haleluya. Nibande bizeye ineza y'Imana. Haleluya. Reka dukomere Imana amashi menshi cyane. Reka tuyibwire ngo Mana wakoze ibikomeye, twarakubonye dutangura
ijambo ryavuga ngo guhumanura amasoko. Hari amasoko yacu yahumanye, hari amasoko yacu yazivye, hari amasoko yacu yatakaje ubuzima, ariko Imana iriko iratugarurira ubuzima. Imana iriko irahumanura ivyacu, Imana iriko irazura ivyacu, ivyari vyarumye Imana iriko irabisubizamwo ubuzima. Iyo Mana yacu reka tuyikomere amashe kandi twongere tuyishimire. Mana, turaguhaye icubahiro, turagushimiye kuri Imana igira neza, turagushimiye kuri Imana y'amahoro. Ndashaka umuntu wese yugurura akanwa kiwe asenge. Ndashaka kumva amajwi yanyu, ndashaka kumva muri ko murasenga. Twaje gusenga, hari ibintu biba byatuzanye mu nzu y'Imana. Tuba twaje gusenga Imana, tuba twaje gushimira Imana ukugira neza kwayo. Tuba twaje kubwira Imana ngo Mana waraturinze kuva kuwa mbere, twarakubonye, tuyishimire ubuntu bwayo. Uyu munsi ntabwo ari umunsi w'akazi, ni umunsi wo kwinjira mu nzu y'Imana tukabwira Imana ngo Mana warakoze, kuko ni konje na leta yatanze, nta muntu arekuriwe gukora imirimo ubundi kwari kuza mu nzu y'Imana. Imana nimba yaraduhaye iminsi 6 yo gukora, iyo yaratubwiye tugende dukora ivyacu, ariko umunsi w'Imana twawuhebeye Imana. Rero mwene data, ndashaka ngo wugurure akanwa kawe, wugurure akanwa kawe ushimira Imana. Ni vyinshi yakoze mu buzima bwawe, ni henshi Imana yagiye gutabara, yagukuye ahakomeye. Ntabwo ubuzi ico gushima Imana. Nimba utagwaye, navuze ngo uhaguruke ushimira Imana, uyibwire ngo Mana warakoze, warakoze kibirenge kizima, warakoze Mwami Imana, wakoze ibikomeye n'ibihambaye. Twarakubonye mu buzima bwacu, ni kenshi nari nihevye, ni kenshi twari twihevye, ni kenshi twari ducitse intege, ni kenshi tutabona inzira, ni kenshi tutabona iyo tuja, ariko igihe cyose Mana twagutakambiye, igihe twaguhamagaye waratwumvise Mana. Uraza Papa, uducira inzira, uraza Mwami, ubana natwe, tubona ineza yawe, tubona urukundo rwawe, niwadutereranye Mana. Turagushimiye Mwami. Oh haleluya. Uko biri kose Mana, abatugirira nabi ntibaretse, abansi bacu ntibaretse kuduhagurukira, abaturoga ntibaretse kuturoga, ariko ineza yawe Mana, urukundo rwawe Mana rwabandanije Mwami kutubumbatira Mana, rwakomeje kuturinda ntitwapfa. Uyu munsi turiho, uyu munsi turiko turavuga ineza yawe. Iki gitondo Mana turi imbere yawe, tuvuga ukwera kwawe, tuvuga ngo warakoze Mana, warakoze Mana, warakoze Mwami, wakoze ibikomeye. Uri Imana nziza, tuzokwama tugushima, tuzokwama tuguhimbaza Mana. Hari aho wadukuye, hari aho wadukuye, hari aho wadukuye, nabyo tuzokwibagira, nabwo tuzokwibagira. Uyu mwanya Mana, rero baba bari mu gitanda kubera bararanye akaboregwe. Uyu mwanya Mwami, hariho baba bajyanye kubera baraye mu bitandukanye, ariko uyu munsi Mana bari mu nzu yawe, bariko baravuga ukwera kwawe, bariko baravuga ingene uri mwiza, bariko baravuga ingene ukora ibikomeye. Haleluya. Umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo Mana hari aho wankuye, ngo umutima wanje utazibagira. Hari aho wadukuye Mana, ntituzopfa twibagiwe. Igihe wabwira Abanyisirayeli bari baciye mu bikomeye, bagenda baca mu bugaragwa, babura ivyo kurya, ukabaha ivyo kurya, bagenda babura ivyo kunywa, ukabaha ivyo kunywa. Ugiye kubageza mu gihugu c'amasezerano, urababwira ngo nimuze mwibagire. Haleluya. Nimuze mwibagire iyo mwavuye. Mana nyaguhora ku ngoma, hari ibyo ugiye gukorana natwe, hari ibyo ugiye gukora Mana, hari ibyo wakoranye natwe, ariko uratubwira ngo ntituze twibagire. Haleluya. Mana yera, hari abari baratanze amafaranga yabo, abo bivuza, muganga ntiyabishobora kuko muganga afise ahageza, ariko igihe bagera kuri kino kidengezi, igihe bagera kuri kino gicaniro, babona imbaraga z'Imana. Imana iratabara, Imana iratabara. Ububabare bari bamaranye iminsi, uwo mwanya burazimangana kuko uhuye nawe Mana, naguma
yacu hari imbaraga ziruta izindi, hari imbaraga ziri hejuru y'imbaraga z'abapfumu, hari imbaraga ziri hejuru y'imbaraga z'abakonikoni, hari imbaraga zirengeye izo mbaraga z'Imana. Uyu munsi nizo dushaka ko zidukorera. Oh, haleluya! Izo mbaraga zawe Mana uyu munsi zikore ku bwoko bwawe. Izo mbaraga zawe Mana uyu munsi zikore ibidasanzwe. Izo mbaraga zawe Mana uyu munsi zitabare abarushe n'abaremerewe, abamama baremerewe, abapapa baremerewe, abarwaye indwara zitandukanye. Ubushobozi bwawe Mana uyu munsi data wera, iki gitondo cyiza bubakoreho Mana, bakira ugutabagwa, bakira ugukira Mana, mu izina ryawe ryera Yesu Kristo. Mana turagushimiye, tuguhaye icyubahiro kuko uri umwizigirwa kandi ugiye gukora ibidasanzwe. Icyubahiro kibi cyawe turagushimiye, tugukomera amashyi menshi cyane mu izina ryawe ryera Yesu Kristo. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Reka twicare mu bwiza bw'Imana. Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe. Reka tuzane ibyumviro byacu tubishyire ku Mana. Haleluya. Twaje gusenga, reka ibyo twasize muhira tubyibagire, bya bindi bitagenda neza tubyibagire, tureke kubishyira ku mutima, ariko tuvuge ngo twaje kubibwira Imana. Amen. Ndabona turasamaye cyane, ariko reka tugarure ibyumviro tubishyire ku Mana. Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe. Sinzi ko mwakanzwe n'ingene ngaha asa, nanjye ndabona ibintu byahindutse, tuva mu bwiza tuja mu bundi. Amena. Imana iri kwirakora ibikomeye muri repantasiyo yo ku Musaga. Uko bukeye tubona Imana yakoze ibitangaza, Imana yatugiriye neza. Ibyo bitwereka ko turi kumwe n'Imana. Amena. Haleluya. Reka turabona abana bamaze kuhagera, abana baririmbe indirimbo, kabaririmbira Imana. Abana bahejeje duce twakira turarebaho. Yesu abaha umugisha. Yesu abaha umugisha.
Bwana Yesu asifiwe. Turabamukije mu izina rya Yesu Kristo. Turiko turategura concert tariki 5 z'ukwezi kwa gatanu aho tuzoshira ku mugaragaro album y'indirimbo 10. Twagire turirimbe imwe muri izo nuko kandi turabatumira nizera ko bizogenda neza. N'indirimbo musanze mwimenyereye twiririmba ivuga ngo inkomezi zawe Mana zirabomora kandi zigashwanyaguza. Iki gitondo Imana igira ibintu ishwanyaguza ku buzima bwawe. Amen. Ibiguhanamiye ibisa n'imisozi zishwanyaguze mu izina rya Yesu. Dushiriremo. Tangurire mubiregere neza cyane. Zirabomora zigashwanyaguza inkomezi zawe Mana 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 zirabomora zigashwanyaguza. Twayikomera amashyi Mana. Igira ibintu irigatura, igira ibintu ikuraho, igira ibintu irimbura ku buzima bwawe. Inkomezi zawe narazibonye igihe nari nihebye. Inkomezi zawe
gupfa inkomezi zawe narazibonye haleluya igihe nari nihebye inkomezi zawe narazibonye shagihe igihe nari nihebye waranabaye girira neza mazumura bishayo magana yesu waranabaye girira neza mazumura bishayo magana inkomezi zawe narazibonye igihe nari nihebye yesu inkomezi zawe narazibonye shagihe igihe nari nihebye waranabaye girira neza mazumura bishayo magana yesu waranabaye girira neza mazumura bishayo magana Hey! Turongera amashiya mana yarahabaye irabikora byari byose tutabona inzira irazira seruka Hey! zageze kwa nyayino zirapomora zirashwanya gusa zageze kwa sawuli zirapomora Ego! zirashwanya gusa Hey! zageze no kwa zirapomora zirashwanya gusa Uva! zageze no kwa sana zirashwanya gusa Uva! mw'ibyo bibazo byawe reka zipomore kandi zishwanya guse nayo marira yawe reka zipomore kandi zishwanya guse nayo madeni yawe reka zipomore kandi zishwanya guse ubwo buvuzi bwawe reka zipomore kandi zishwanya guse inkomezi zawe zawe Mana zirabomora zirapomora zirashwanya gusa inkomezi zawe Hey! mana zirabomora zirapomora zigashwanya zirashwanya gusa inkomezi inkomezi zawe zawe mana zirabomora zirapomora zirashwanya gusa inkomezi zawe zawe mana zirabomora zirapomora zirashwanya gusa haleluya iyi yari imonjo y'itariki zitanu z'ukwa gatanu nuko mubyagire dukomere imana amashyi nanone haleluya abaririmbyi bese abamugisha kandi abogereza amavuta reka tubakomere amashyi bageze bose amena amena haleluya tugiye tuje mu wundi mwanya mwiza wo gushimira imana amen amen tugiye gushimira imana uko wumva umutima wawe ukurongoye gushima imana haleluya uko umutima wawe ukurongora gushima imana aba ari gushimira imana urabe uburemere bw'ikintu imana yagukoreye ushimira imana urabe izi mpwemu z'abazima imana yaguhaye wishimira imana tugiye kuraba twasanga hari abantu bari mu bitaro bariko barahema mu mpwemu baguze amafaranga bari muri koma ariko wewe uri muzima wewe wateye intambwe uraza mu nzu y'imana kandi iyo tuza mu nzu y'imana ntituza amaboko masa amena rero muri kano kanya reka ufate ishimwe ryawe uze ushimira imana uyibwire ngo mana ndagushimiye muri uko gushima reka twakire umuririmbyi blessing kugira ngo aturirimbire natwe
turabona protokole yamaze kubitunganya kazi. Victory belongs to you. Oh, oh, victory belongs to Jesus. The victory belongs to you. Oh, oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Oh, oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Oh, oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Who can stand against the King? No one can, and no one will. Who can stand against the Lord? No one can, and no one will. Oh, victory belongs to Jesus.
Haleluya. Reka twakire abaririmbyi b'imbere. Abaririmbyi b'imbere baze turirimbe. Indirimbo y'amajana 354. shengero duhagurutse duhimbaza Imana yacu. Abissi,
Haleluya. Imana imaze kudukunda ntihagarukirije ngaho gusa ariko iduha umwana wayo Yesu Kristo kugira ngo azaducungure. Twebwe abarabo gupfurufurubi twishwe n'ibyaha byacu, twebwe twitwa abagarariji ariko Imana itugira abana bayo. Haleluya, haleluya. Bene data ntitwari tubibereye ariko Imana yacu, Imana iradukunda cyane. Imana ntabwo igomba ko dupfurufurubi, haleluya, ariko igomba ko tuzobana nayo mu bwami bwayo. Reka tuyikomere amashyi. Imana yacu ihabwa icyubahiro, nicyo gituma natwe twateranye hano kugira ngo tuyibwire ko tuyikunda. Haleluya. Yesu akomeze kubagirira neza kandi Yesu akomeze kubiyereka muri kano gatondo. Nk'uko umuririmbyi yaririmbye aravuga ngo ntawoza imbere yawe Mana ngo atahe imvumbure. Twaje imbere y'Imana, uko twinjiye ntabwo ariko tuza gutaha, turabyizeye. Ntabwo twaje imbere y'umuntu, imbere y'umwana w'umuntu ushobora kuza akakubwira ngo byahindutse, hari ibyakwemereye akakubwira turabona nta mwanya mfise byangoye, ariko Imana yacu dufitanye randevu na Yesu uyu munsi. Amena.
dufitanye randevu na yesu twese twaje kuri randevu ya yesu amen reka twakire umwungere dukomere imana amashyi